Pa basta tempo caba ta papia riba e introduccion di parkeermeters riba nos isla. Awor ta na e punto cu cinco compania a entrega ofertanan pa asina por introduci e parkeermeternan aki tanto den e area di Oranjestad y tambe den area di hotel. E expectativa ta cu pa dia 1 di december 2014 esakinan lo ta den funcion. E proyecto yama Aru Parking aki, cual lo encera e introduccion di parkeermeters riba nos isla, ta bou di encargo di Arubus y algun otro partnernan strategico, cu na e momentonan aki ta evalua tur e mihor opcionnan pa e ehecucion di e proyecto. Si nos a assigned e proyecto ey, dus zijn nos bezig cu awor aki hunto cu DOW, KPMG, DWJZ, nos tin dus un stuurgroep, cu nos ta bezig cu planning pa ehecucion di esaki. Nos ta bezig ta enfocando riba 1 di december, no? Nos pa implementacion inicial. E idea ta dus cu esaki lo facilita, lo cual ta Caya Grandi, mas hopi hende cu bin shop na Caya Grandi, pero no tin parkeerplaats, cu constantemente visita trahador, of tin cu ta para langdurig, cu no tin e flexibilidad, cu nan por para un ora, un ora y mei, bay shop algo, of 2 ora, bay shop, bin back, dus esaki lo bay yuda hopi cu e pa cu e problema ey. Vergeleken met na Corsou. Corsou tambe ta mesun cos. Corsou, desde cu e parkeermeters worden introduci, e shopping, lo cual ta area di Punda y di otro banda a aumenta. Dus. Lo tin diferente servicio disponibel pa asina facilita e parkeo den centro di ciudad. Servicio inovativo cu sigur lo acelera e proceso y haci uno mas eficiente. E servicio cu nos ta bay duna ta hopi amplio, cu tin diferente opcion. Tin algun cu ainda nos no a tuma decision si nos ta bay haci of no, pa motibo di costo, no? Anto, e costo por proba mas abou posibel pa e cliente, dus pa e usuario. E idea ta, dus, por ehempel, un di e servicionan cu si tin, ta, por ehempel, pa para bo auto, mi ta menciona Niki Habibi, semper mi gusta menciona Niki Habibi, bo ta canando banda di La Linda, pa wak cu bo saldo ta bay ta cabando, bo por upload for di Niki Habibi. E otro opcion cu nos kier bin cu ne, ta tiki costoso, ta cu bo por upload for bo saldo di telefon, ora bo ta yegando den caya, bo por wak riba bo telefon ki parkeer spots tin habri, etc., etc. Pero será ainda ta den discussie, pasobra cu tin un costo envolvi, nos no kier e costo bay halto. Na momentonan aki sigur tin planificacion andando pa asina logra introduci parkeermeters pa comienso di december. Esaki den diferente area lo significa diferente cambio. E ta rekeri hopi cambio na un lugar, un definicion exacto di cua area, con bay pone parkeermeters nan aki, combina nan cu parkeergarages nan, percura naturalmente pa trahador cu ta cerca of si tin vivienda, pa por tin tarifa nan special pa esnan cu ta traha of ta usuario continuo di parkeermeters nan aki, pa tin un tarifa special pa nan. Di otro banda, percura tambe pa e area den cual bo ta bay tin parkeermeters nan aki, infrastructura ta in place, y nos sa como particularmente den centro di ciudad ta basta bon in place caba, cu por ubica e machine y cuminsa opera basta rapido, pero rond di area hotelero, bo ta mira cu claramente tin basta trabou di infrastructura, mas o menos un 50% cu ainda mester tuma lugar, cu esey lo bay ta tumando lugar den cuminsamento di otro aña pa por logra cu nos por tin den prome kwartaal di otro aña 100% di cantidad di parkeermeters nan den operacion. E idea inicial ta pa encaha e proyecto aki hunto cu esun di tram y parkeergarages cu lo facilita e acceso na Oranjestad. Mientras tanto, lo fungi tambe como un fuente di entrada pa Arubus. E lo worden opera y beheer door di Arubus completo. E ta un fuente di entrada adicional pa Arubus, contrario na plan cu tin pa hopi aña caba. Esaki ta plan cu ta sali for di 2005, 2006 bin ariba, cu intencion ta ta pa duna esaki na derden. Nos a scoge y gobierno a bay di acuerdo cu Conseho di Minister pa pone den man di Arubus, crea un compania, un dochterbedrijf nobo di Arubus y permiti e entrada en bes bay den man priva, cu nan bay den man di un compania cu por logra na final cu e subsidio cu gobierno duna na instancia aki di Arubus por wordo disminui y cu Arubus naturalmente por cuminsa draai di un forma financieramente mas responsabel. Lo percura tambe pa un ekipo di control pa percura cu tur hende cumpli cu e parkeermeters nan y si no, tuma sancion. Pa asina e proyecto aki lo ta uno eficiente. Na e momentonan aki ta evalua pa cobra 2 florin pa ora pa parkeo na parkeermeters nan, pero pa usuarionan diario lo ahusta e paketenan pa asina e uso di parkeermeters nan ta na alcance di un y tur.